Tiemanye Yesu uyawaye mooroke ndorogotoreka kwaye wanchani woyonkwerete kobua nimo manye Yesu ndorogotoreka kwaye wanchani woyonkwerete nindigetyenyegere Yesu nobochenu bwaye manye moikoye bomorokya konyorokyosi a Kristo kobua nimo manye Yesu ndorogotoreka kwaye wanchani woyonkwerete tatumia obakuna kwegwa bonene bia muno gakina ndasengencho gwatwancheire tuomeranire segekaranseke omonene tata tonyare koyarigeria marikao omuya tokoigwere nande tonyare gonchororia korwa ase ogesunte tochasobora bubwao kuna kero yomo oito gochigosanga ase rituko ria rero omonene tosabi tochene chinkoro twarigania omonene nyagera tonyare gokoigwera obuya bwotiga butoisane na togwansa kabera monaintwe ando nyare gotosemi buya korugoro kia twaseretro mwana Yesu Kristo mutoriti. Amen. Abanjwa togenderete gusanga asiringa neriga na rero nabo togenderete kubwaterana na abalimu oyo minto Damaris tukwani Wanchu monene nabakwani mbia muri karibu oyo minto Edwin karibu abaminto nabakwanire mambingia na Injeros mwa twabaliganiri ase amegeria rero musisemibu amina biamono abaminto singencho no guchaka kuroku yamono na namono rero ntogenderete ni lesson yaito nyura kera twachaka twarigeria obokoreri guchaso mogisangione na namono tukarra omoro kyuli bwa mariko ogocha ase Yesu Kristo obwate birengero byoko matema na namono nabamanyita amachikali na amachiko linga mwancho manenya sao na enkoro yao yonsi nechinguru chao chonsi no moyo obwonsi nechisemi chao chonsi na omogisangiogo nokoreteki nabo yanchite amangane nabanyamaita ase birengero kolende nabo turochi Yesu nabamakonyete makagatabo kinso komatebinga naki mogisangiogo nonde bwensi obwate ukugania na namona kama Yesu Kristo akamukorera komatebinga naki koraigo na liorachikale bono rero nguchikorie tolinga obokoreri guchia ase balia bali nokugania na namono bono yani nokugendereri aitwa twaroche esabato yaita inyura ekirenge ke yo Yesu Kristo no kyao cha gutumeka ekikyo gokorera bali babwatu kugania na namono singinchira litorachikale nyone ibono nerembu Yesu Kristo au chigutumeka konyora abachole baye abalimu kebungu kigutorabu kekurwa ase kitabu kya Matayo ukuno gwatana kuriwe chingondi ne chimboli na namono bali bale gokorwa nche kwa Nyasaye gose bali gokora amachika ya Yesu Kristo atotebirie na bali batale gokoraki batale gokora bono tosoma ngo 25:40 Matayo no muruti na bairanirie nekene na abatebirie kore korengana buna mware gokorera oyomo bwaba abaminto abale abake ninche mwakorerete amaene eneri tukorie kina na namono nabo turochi gento Yesu Kristo acho tumomete kera kwera ale kwera somoro kyo bwa machiko gente kena tete ko emphasize abongiringa naki kerogo kora igo kiagere gugwanchire okwege na kurio koreteki ubwate ime ya Kristo kera Yesu Kristo akote abanga inchonigo na achite gokorera au bakoreteki au basirete na namono erinde nyari nko batole na intubona igani gabate abanga naki ekero umwana umwanya bantu ritukeri 20 Matayo 25:31 ekero umwana umwanya banta agochigocha asobone bwaye na abamarika bonse amonere elio naikaransa ase ekerogo kiaye kiobonene ebisaku byonse nabisangererie ase obosio bwaye ere natanane abaiga na ababuna omorisia agwatana ching'ondi ne chimboli
ching'ondi nachibeka ensemo ya okoboko kwaye gwokorio korende chimbori ensemo ya okoboko kwaye gwokobee erio omoruoti natebia abare ensemo ya okoboko kwaye gwokorio inwe abamwasenetigwe na tata one soa ase omwando boboruoti mwaroseretigwe korwa ogotungwa gwense ekiagera inarenge nenchara igo bono ebinto bigochigwatana na abanto aba ebi no binto torigereria rituko riare naende mono ki Yesu Kristo tusegeta ere sine kitochunchaka ase obwamo erinde amaene tumanye ng'ana ki kingendete ase obogima obo obogima nabokong'e buna borakong'e Nyasaye nori otari gochencha ekero obogima bokong'ete na ekero obogima bore rahisi nabatigarete koba Nyasaye ori gwobokoreri gocha ase tore na intwe onye tore abana baye amaene nabo tobwate onya tokora chimbwa echi buna chigochikuroka gaiga agoteba ng'ana ki erio omoruoti nabatebia abare ensemo ya okoboko kwaye gwokorio inchwe inwe abamwasenetigwe na tata one so ase omwando boboruoti mwaroseretigwe korwa ogotungwa gwense ekiagera narenge nenchara mokang'a endagera narenge nerang'o mokang'a nkanywa narenge omogeni mokandoisia narenge getirianda mokamboia inarwarete mogacha kondora nasibetwe echera moganchichera erio abanyene oboronge mbamoiranerie omonene indi twakoroche kore nenchara tugakorageria gose indi twakoroche kore omogeni tugakoroisia gose getirianda tugakoboia naende indi twakoroche korwaire omorwaire indi twakoroche kore omorwaire gose gosibire echera tugacha gokorora na omoruoti nabairanerie nekende nabatebirie koreng'ana buna mware gokorera oyomo gwaba abaminto abare abake ninche mwakorerete amaene gaki abana baminto tuna togenda tochikosegetwa nabo totebirie ase ebirenga abo nkiring'ana ki amaene okoroisia abageni nabono iga tumaete ng'a ensi yaitu nere iga abantu chinse chiasarekire abantu chisege chikorwana abantu baruna ase omogweka nomuya nabo torochi buna Ukraine gose abantu baisha esegi neroro nabantu aba nabo baratamire ensi yaitu ya Kenya ine nkubarigani tore ekagero maete kero ogotamo chinse yabande tumaete aso gochakira kegera abuna asa abandi bono kitwabekere buna abakristo bona amaene abari tokwegi okwigwa Yesu Kristo nokwegena kori tobwate eme yaye amaene tunyara tokoroisia abantu buna aba naende mono ebinto ebi twateba nkiring'ana ki gatwigora amaiso ekogera ebinto ebi nabo bitonchokanaine amaganiano akorete ki nwaramo na intwe abaminto nabo bari bachandegete unless riokonya mbungete amaiso nari ntaro lakini ng'ise kogwanja kwigora amaiso naende montebi Nyasaye gaki nkonye nyari ginkora na maisa ake moika nyari ngwikirani ko iganga erio omonto gekogera omaete abakristo abange bare chinga kiechi nigo tugwikirani suta yani onyo omonto ocha osaba chiri bubere kino chiokomwa turi komanya omonto nga yakoragera nga yamenyete na kiakweboye bono chiri bwechibere nkare ngoro chararagere nacho surely you see yani Nyasaye gatete twegeri by the end of the day nkiring'ana ki tunyara tukobugorerania naende mono ebikorwa ebinyari bikororekana gwetera ase obwenu bori tobwate eme ya Kristo noboremereri bori achitokora ekerari ngase ensega abalimu tumentamenterango ebungo mbirura abu na buna Yesu Kristo agotarera abantu na namono buna kwenda ase ekerari ngase ensega nabare ale gweswana ni namaganio y'abantu bali babwate emichande menene na namono gwetera ase okwegena kuri babwate eme yaye nari bare komate bono koraki ntunyane na namono intu baigona batote bungana kitunya tugoikera abaminto tunyara tukumanya omuchandobo tunyara tukuba tubasegeta ase obwamo erinde by the end of the day amaene onde tayo gaki utagania obokoreri obuya ekero arakora oyomino inama okobori ngaibona aye ubwate oboremu obokoru ngaibona aye chinguru echokorera aya ensi yonsi pioro chi atotinyirinse lakini arochi you are lending hand yani ngo tokonyore okoba kwa ni ngokurambogete hanga yo akari kurusia chinguru echi natuma komate yaya bono Kristo olio nyigene tasamariko na akora mwegene nabago gokora omugima erinde nayo rambali okoboko oikera abaminto bali babwate emichanda ase obugima obwo abali ogokonya okomo abalimu na egento narengete kerenga naroche nang'aki Nyasaye nero omonyene bionsi keri obwate nkeri kiao otoire egere na intu ntobasa ko oisaneka totegerere torra abande bagona gochandeka na intu toutumie keri atoire kiageronde tayonse obwate kende keri erosaire ero omonyene na kebankeri okobeka mono na kebankeri okweboi na kebene somenyete onye tari Yesu kango naye naboro omochandeku lakini rende kigwasese nigo okogani kwa Nyasaye ng'aki ramboro kobo amina
egento nainche naroche nkeri ng'a Nyasaye nabatagete tokonya abanto abare nokogania, lakini Nyasaye tari gochikori bionde korusiku. Nyasaye gatagete omonto akonye oyo omwabo, Amina. tari ng'a namaraika agochigotoma, ing'a igo inche naye ninche tobwenerete tokonya abaminto barang'eneire, lakini ng'aki bono toramanya ng'a nkoganiki babwate egere tobakonya. Nachikorigereria enchera Yesu arenge gotumia, Yesu bono enchera ki arenge gotumia ere ekero arenge gokonya abantu. Twarenge gosoma Yohana 5:1-9 Timothy tosome. Era botokoyeikera Yohana 5 kebungia kemo nyuma saya ndiarenge rituko rinene ria Abayahudi Yesu agatira kogenda Yerusalemu nande aria Yerusalemu egeitagia eking'ondi ndiarengeo ritibo ikoro kwase ekebirania Betiseda na rirorio ndiabwate ebiswero bitano imase ebio mbarenga abantu abange abarwaire bare korara emeuko ebirema na amagata baganyete amacha aturubaniwe naki ekero gete omumaraika ngoika arenge aswase ritibo riria oturubania amache nabo ere oyo orenge goswa ritang'ani nyuma asa amacha gaturubaniwe niga arenge kogwena oburwaire bonde bwensi obwamonyorete narenge aroro omonto gete oyo orenge noburwaire bwa emiaka 35 Yesu agacha komorora oraire konyora omanyire ng'a obeire eng'enche y'amatuko amange akamuboria norigetie koba omogima omorwaire oria akamoiraniria omonene tindi n'omonto okombeka ase ritibo ekero amache aturubaniwe korenda ekero ngochicha inche omonto onde aswa ritang'ani asende Yesu akamotebia tenena oetweke egesero kiao ogende erio kegima omonto oria akaba omogima agetweka egesero kiaye akagenda nabo yarenge rituko ria Sabato riria twarorire ng'a nchera ki Yesu agotumia naye na ebingo binde mbiarengo lakini nabo bibwekaine ebi ng'eke ekero Yesu arenge gokorera abanto aba barenge babwate okogania ng'a Yesu egento getang'ani are gokora iga gosoanana na barabwo naki naboria eriswari ng'aki torakore bono tomanya amagania abo goika tosoanane na barabwo ekero mwasoananire na barabwo omaete babeire abasani bono omonto akoigora enkora agote ng'aki inche omaete buna ndeiga eyanga mbwate nere eyoka buna oroche ndeiga nabo ndeiga kwamanya ng'aki omonto naganetie eyanga inse chinde kwanyora omonto ogotenga gaki buna ondoche iga enaragirete amatuko atataerire kwamanya ng'a monto oyo tabwati ndagera onye kobwate mokonya ng'aiko goika tosoanane na abanto aba babwate okogania ekero twasoananie na barabwo ng'aki bono barakora bamanya ng'a twasoananie na barabwo tari kobatema twarenge gochi buna omworokia bwa amachiko achete gotema Kristo iga ebwenete tobarorera amabera ekero okororera omonto amabera nona komotangasa ng'aki abwate obokong'u bong'ana ekero okomororera amabera aye okoira you take it upon yourself okobori mosigo obo oyo aye kwenda kwa mokonya toruchaka kobori ng'aki tabwati abamwabo inche bono bataikomoera noe nendagera aye bono takorengeri ng'a abamwabo mbaro take it upon yourself nabo igo ebe nomusigo omokonya ng'ekero kwamororeire amabera bono rigi buna encherere oramokonya nero orang'a obwanchani mboro omonto oyo nonya okora iga omonto oyo oganyanchete tari gontemacha kwamokonya ng'ekero gwakorire ogokora yonsi pi omaete omonto bono nomokaranse komoteri ng'aki omaete Yesu naro nabagoitaba kiagera ororire Yesu ime yao ororire ogonchoriri kore ime yao ororire ogokonya kwa Mwae amen nande abanchwa ogokonya nkore naende to konga kore mamincha yeri okogani kwa Kristo ogokonya ori orako okonya ori ogogokora komanyete gaki muiso ndi gusenere nang'ete bono nabo nkomo bono help to the needy yani oinero bono eganeiri otari kugana nda kuiranirie akoiranirie ye bono ubona kukugani ogokonya kuriko Yesu agotosemie sengakie yabo ubuno bubwanchani togosegetwa na namono abatami amona abamenyi bechinse chinde nyira yakera basome gitabu kia Matayo 2:13 mpaka 14 nturoche Yesu Kristo nere kagotami ugochia Misiri nyira yakera Herode ategete kumoita na namono mumaraika gotebi Joseph ng'ama ene bono tamauji Misiri na namono
mpaka ekero ndakore ki ekero ndakurangire kurworo gekogera Herode nari gitukuri goito mwana o Yesu Kristo na mono ekero turuchari ekero akwenda Misiri na mono n'abamenyi bunukagerete na Yesu yani rese ni yari gutobekere mbirengere libinkirana ki kero bachite Misiri kyagati yari ngese yabo na mono baringe gwetire michandeme no kike Yesu Kristo agosegeta ngana ki amana ko bwate yani maete inchiko chana rarigere rese ni kibirengere linchirendega Nyasaye ombekire nyari ngotumekera mwanya bantu uyo bwate amanyinga n'ekinyama bundanche Nyasaye tambegeti nchiko kolera kinyama ki yani ki eminyama yende buna kiombe okay yani nigambegete nyari ngokoba omokoreri uchiase uyo bwata amanyinga bunanche bwata amanyinga uyo bwata kinyama bunanche bwata ki kinyama inato kwa skiringwetera no kimete Yesu Kristo atangana ki anchomo gisangiogo unakoleta ki we anchete maana isuko manyanga kinya satu anchitangani muna mpaka agatigo bone bwa yegoro agacha kutukwira sensega akina intu twale gotwara getamiro kende gyonse nigo twale kokorera abaminto liwe liwaro na namono maitenga maheno yo gakino yo minto ekora into enchira igwire tonyo no bokendu anchonyi kinko igwo bokendu surely inkinta bwana timwere mwere ya nekubwate you see and I'm sure by that time Nyasaye gaki by all means Nyasaye hani akoletera ikametenga already gaigo bokonyi mbororo ngobo gakina intu to ligerinse amane kitwaro rukugania okwo ligereria etukeime ya boli Nyasaye yo opportunity ya tokire na namono abaminto mbabwa tukuganywa bono gwanche kwa tyo koleke elinde nyali kingwikira ni kugania oko na namono no gwanche kwa gokolekane elinde by the end of the day again tutegete no kolekana embu yangu ya Yesu Kristo tongusa abange uchaso gutoleka amen obo ngakie ya refugees elingana ndire nanche nali yankunete muna aliese muna bono muna Kristo liria gutamigwa ekera gutamigwa oko kwarenge Yesu iga ulio kumumanya okumwancha Kristo iga kumeka the environment yabe iri conducive asole nalio obokoreri bwaye no bubuyibwa bwanyara kolekana ekera abatamia ando matekero bona ama cha Herodia obotindi bwaye bwakanyeka abatete nangaki bono murembo obeire koraki irana igo bono ndi bwensi Kristo ka kuira guchiase ochigokorero bokoreri bwa ororo na kebe michando kerororo na sobuya bwao emiroberi ya Kristo gocha story ntweba ngakiende yonse nemia amina ngakite yo gotamigu gochigo chandeka na Yesu gotamire abu ese michando no muri nere ande gwitira se michando iyo chirezo ni chiato somire gocha okorwo gokongete kemuika ndiyamo bono narora bono ekero tobwata abantu aba abatami nabali bamenyete chinsi chitari sobo inga batagete obwanchani inga bono Yesu Kristo naorogeti obwanchani bono bonene kobwa obwanchani bonde bwensi kibwigita togesome Yohana 15:13 amina maana obwanchani obono butogosegetwa ekero itwegenete obwanchani abwate no bwobo 15 13 ndetali oli no bwanchani obonene kubwa obo omuntu akurwa obugima bwaye asingenchi abasani baye Yesu Kristo akarwa obugima bwaye asingenchi abasani baye abo bale aye na inji nento abasani ba Kristo egara agatutuli nachi kuligereri bono obwanje nibo nkibono bole omate bwanje ni obo mbobwati mipaka mbobwati imbebe ngoyo ngakibono yarorekana iga mbobwati imbebe obwanjani obwanje tetu jumla kiro monto no monto Nyasaye igo bwanjani na oboligo nga bwanjani mboma iti class ngoyo oyo nabwate oyo tabwati bwanjani mboma nyetiayo bwanjani mboma iti ngoyo oyo no mugusi noyo ningo ngeko tikangonyo yo minto ngakaroko konyo yo omugusi anya no mugusi orengene ke wisito kukwana nganya no mugusi orengo tange binto ngabiri inga ya Yesu asikiro yo amen binto mbiringa ebintu ekwarete ndege kurukutraib tribalism obonje kwanza actually yebona ngabona obwanjani obo igobo kwagata byonsi botali kobeka mipaka ende yonsi ngoyo nabwate oyo tabwati oyo noyo minto oyo noyo bande obwanjani bwo kwagata byonsi amen igaba minto kitokorera nabo twali getinya toka baba engego ana mono gakite tunya toko segetu wetera samanga naye na ana mono nigego toka bwase yeri rube lya Yohana ntangani 1 John 2:2 ere nikingwanso yokubwatania asebe byaito usetali asebe byaito byoka kulende na ase ebibe byense yonse ngitote bugaiga ngamaene Nyasaye unyari gakoba umubwatania
na namana ikiagereta akaba omobwatani bwa ebisaku bionsi gose abanto bonsi gose mwanya bantu ndi bwensi gotuka ase ense iga n'obwanchani na into bono iga twasegeturu ng'ana ki amaene tunyara tokwegia obwanchani obo naende mono ebikoru biri togokora gwetera ase obwanchani oboikeranu no birache gototenenia kero yomo okoboko kwaye naende mono ebikoru ebi no birache gokora ki no birache kworoka Nyasaye tokonye gaki twanyorera amagani aya buna bono chingoki echi tome chiomwario amagani anu akorete ki nwarama na into naende mono na into ekero emechandere gose ekero roche ng'amaene okogania oko gaki na inche enchara narenge omonto oni inche mokonya bori take ekwegena yani take a step of faith okay inyora nyoana omosobati orio servant woman kero eleja kogenda oro niga abwata kabosia gasinini ata gochagoteba buna bono Nyasaye tigo ntorochai you see share nyo enkaria little kiaga Nyasaye goteba ng'ana ki nimba bless yani nimba seseni oyo okorwa naende mono biri ebike biaino bono Yesu Kristo tarwageretie abantu chiri bwisano ase chinsuirenga chinsubire migati etano bono Nyasaye gaki torabaisa goteba ng'ata gotokonya abagotokonya maene tiga tunyara togoteka step of faith ebinto embisarigete ebinto mbiomete Kenya neyemo tore abandi bagotera bono bagoteba ng'ebinto nabo bisarigete igo lakini nento gotebwa nkeri ng'ana ki Nyasaye namanyete ebinto mbisarigete lakini gategete tunyara togokonya okwegena gwaito gekero okwegena nokugocha gotosoya arai gocha gotosoya igoro naende mono ebikoru biria torakore gwetera ase obwanchani bwa Yesu Kristo anyara kagotworokera rituko ria rero Nyasaye tokonye nsi amabura Kristo ere omotoria amen nama mwanchu tata mbia mono gaki naende mbia mono ase eng'encho kwanyarire koreta ring'ana eri buna rigana erikoba abanchu monene twanchane tokonye obwanchani naye naende naye oratoa obwanchani ase chinkoro chiaito tobwere omonene ntobona gotwarana echitang'u-tang'u ntobasa kona koba abanto bari bagokonya abagotokonya gaki tokonye toba omufano omuya mwanya banto gegotorora yakorora Kristo totumie omonene torambura amagoko ntoringana ni misi tobundise buna kabu geichire nkiana komenta twakerusia nari twanyora ogotomenta obuya bwotio obotoisane tata omuya twagwetigeire totumie muno ganetie kia twasirite gente gotera omwana wa Yesu Kristo motori amen.